Dans la bergerie du jeune Théo, il règne une drôle d'ambiance, une atmosphère d'angoisse terrible. Et les bêtes, pour se donner du courage, se sont serrées les unes contre les autres. Oh, leur maître, leur berger, les a laissés seuls. Il est parti et dans sa précipitation, il a oublié de tirer les 4 bois vermoulus qui tiennent lieu de porte au vieil enclos. Elles l'ont regardé partir, l'ont longtemps suivi du regard sur le chemin, et lui a tiré sur ses yeux son chapeau pour ne pas leur montrer qu'il pleurait. Oh, ce soir-là, comme tous les soirs, il était debout à la porte de l'enclos, et là, comme tous les soirs, il attend le retour des troupeaux. Le troupeau avait brouté toute la journée dans les alpages et gavé d'herbes folles, de vent et de fleurettes. Il était redescendu et là, voilà, il attend le troupeau comme tous les jours. Et ce soir-là, elles arrivent et toutes les bêtes passent devant lui et il les compte une à une. Il les regarde, il les appelle et elles rentrent dans l'enclos de la bergerie. 85, 90, 97, 98, 99. Il faut se rendre à l'évidence, il en manque une. Alors il rentre dans l'enclos, il les observe toutes, il recompte et maintenant il en est sûr, la petite brebis blanche, celle qui a une tache noire sur l'oreille, a disparu. Et sous le grand pré du ciel, qui commence à s'allumer de quelques petites lumières, toutes les brebis l'ont vu partir. Il n'a pas hésité une minute, il a filé. Le temps passe. Où est-il? L'a-t-il trouvé? Est-ce qu'elle est coincée dans un buisson épineux? Est-ce qu'elle a roulé, glissé dans un torrent où elle voulait se désaltérer? Est-ce qu'elle s'est simplement trompée de chemin? Ou au contraire, volontairement, pris le chemin des pâquerettes, celui où l'herbe semble plus verte et les fleurs plus ouvertes? Chacune dans l'enclos se demande ce qui a bien pu se passer. La vieille Marguerite, elle pense que si elle s'est perdue, eh bien, elle ne l'a pas volée, parce que de toute façon, elle en fait toujours qu'à sa tête. Et les autres ronchonnent, ronronnent, crient, s'apitoient, pleurent. Et soudain, au loin, on entend le jappement du chien, le chien du berger, et des pas qui se rapprochent, qui résonnent dans la nuit noire sur le chemin caillouteux. Bientôt, là, à la porte de l'enclos, une silhouette familière apparaît. C'est leur berger. Sa moustache semble rire au-dessus de sa bouche. Il se baisse doucement et dépose délicatement sur le sol le précieux fardeau qu'il tenait sur ses épaules. Là, il la prend dans ses bras, il la caresse, il effleure du bout des doigts la petite tache noire sur l'oreille. Il ne l'a pas grondée. Et hop, il l'envoie rejoindre le troupeau. Oh, oh, oh,
Quelle fête ce soir-là dans la bergerie. Ils sont tous venus, les voisins, les amis, les cousins, les amis des amis. On a chanté, dansé, ri, mangé toute la nuit. Et dans l'enclos de la bergerie, le jeune berger jubile.